Haino hailam sogo khajane taku tai buku sono khayo norok jotono kaham tongna hanai somung channel tini ke tui phaijao ka Dalokmislok muikhwtwng ni mui songi sana hanai ke phaidian video pa sak norok nai tong di ke norok nugui manana na hadang or nakha khakulo resek sanakha gajor kaisa nakha motamuti kotor no kete potol nakha kangrong nakha thengbslei nakha abo haike bono jotono khukbai kya na hadi jotono sirigei kangrong be potolo sirigei helapka tai muya bo helapka muya no funung yapano muya tongo muya rekha wathai muya kete thengbslei rok bebak no ang helep ba kya ka mekhitang bangkhane ang lubia rong no rliya lubia rok tongo haipan rliya gom sungno rei songsine ta bono kaham kai poriskar kai sui nagranai tebo norok Dalokmislok rei jana khaisa manta jingarok no kha jingarok rei mano mohai na hadi kaham kai no sirige ang helapka mohai ke no ta kaham kai sui kaisa jaga o khetonai nge kaisa jaga kai sui jotono ready kheton ka dal bo kisa sui rekha dal bo renani hinai gang karai box saka karai tungui haike ang kai no tabuk thok renai ang refine no rekha thok nge thok rei mani ya gulonga thok tungui phaike ang kai no kaisa tejpata tai kaisa mosok thei asta mosok thei no simi rei rekha tejpata bahai motom phaike ang kai no paspuron rei rekha ke paspuron ma logi no taba ang kisa hing rei nai hing rekha ba kheno motomo hingri rekha ekdom motom jip jibung tokha paspuron bai hing bai ke logi nang mosokotang phekok jangno ri rekha mosokotang ke mosokotang phekok irma logi no muikhwtwng sujak je muikhwtwng no obono ri rekha ke tabu bono kisa mix khaina granai ang kono somrok riyakho thok bai kisa mix khaina granai te pulla tarpore ke somsati roana omo haike mix muikhwtwng kheno thokjago angkhai songi sakai ke tak som renai 1 chamos ke ta kisa srei roana som te kisa rei rekha mon pore ke tabuk sate 1 chamos renai norok jira powder ri chana musu kha norok rodi kangkhai reiya paspuron bahai abono joton chhe motomo abon bagai ang kono jira ro rliya jira powder rliya ke taw mix khaibe ke anga ke bono kholobui ton ganai srapsa khulogui naikha ke mo haing kha tabuk ke taisa kholobui ri rekha kholobui nai khulokol khangka nahadi botui ran kha dal ni bagai tare no tui kusubui khibo ta mane abon bagai botui ranai thang tongkha srapnani chengkha ka jara koli tongorane tabuk srapsa kolbai maya gulongka ang tabu mui botui ri risnai karon dal kyok na nangwabon bagai amsuno rei rwana amor roi nai tabo koli ri nai koli bono kutuk renai ango botui nyo bo phranai khibenai obotui nargia kran khaise mui janai amon bagi nahadi hake koli ri baikha ta bono kutuk renai kaisa koimu norone thani norok jodi na ani channel ka talangai tongha ka nor ani channel no subscribe khairi de tai ani video no like de tai share khaje nong ne friends tai family rong no norone hamjam belai na nango asek no hambai nahadi kutugi phaike angke ang ekbar koli naikha haipano dialog kisa kyoria khongkai obbotino ta kisa phranai noro ang haike Dalokmislok muikhwtwng no haike sada sa noro ano comment sidi angkai thokjagon norok thoda thokjak norok ano comment sidi nahadi botui borani thangka mo haing khangka tabang hor of khairi sinai ekdom gonongi thangka motom jip jibung tongkha noro ojorao nongya doina blai tongkhai redi kasi mosla blai tongkhai redi gede hingke to tar redi ekdom paspuron mosla bahai to motomai jip jibungi tongkha gang horok khairi beman yagolongka bo haing khana hadi ekdom motom mungi tongkha mui Dalokmislok khaye labra songmani mui ke khakhaya norok buji mangkhana ani mui songmani no mo haike norok jodi no chaya khongkai nogo muikhwtwng bara rok obo kisa tonghaka mo haike dalogisa adi belaino thogo inge tini ni bagi swneng siteng norok bai taisa malai hai next video o hambai।